hkungga madat nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hkra Karai Kasang kaw na hkam kaja ai ngwi pyaw ai, kabu gara ai, myit sim myit sa, asin pyi ai shaman chyeju yawng hkam la mu ga law. 2026 ning kanu masat laban nhtoi a matu, Karai Kasang a mungga htawn tsun na hkaw hkang lu majaw mung, grai kabu chyeju dum ai hku re. Ga baw hku nna gaw, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga, ngu ai, Ga Shagawp laika daw kaba 23 kaji 25 ndai hpe mahta nna jawm n-gun la ga, ngu mayu hku re. Mungkan hta kanu nhtoi anhte Hkristan ni galaw nga ai, kanu ngu ai ni a chyeju ni hpe kalang mi bai myit dum sumru nna chyeju dum na matu, tinang kanu naw lu ni mung, kanu ni hpe e lam amyu myu hku na chyeju dum maka kamla shapraw nna kabu shangun na matu, kanu n lu mat sai ni mung, kanu hte bung ai num ni hpe e, kanu zawn re ni hpe e, ning rai nna, tsawra myit madun rai nna, kanu ni a tsawra myit hpe kalang mi bai sumru yu na matu re. Ya, mungkan hta masha hku na sha shangai ni yawng gaw kanu a tsawra myit hpe chye na ai. Hkristan n rai timung, ga shadawn ya Myen mung kaw mung, 1995 ning kaw, sara kaba U Tu Hka ngu wa gaw, ndai Ame mya ne, Mihkin mya ne, Mata Pyi Tu Gu Naw ne, ndai hku nna shanhte masat da ma ai. Kanu ni hpe chyeju dum na matu re da. Dai majaw gaw, kanu ni hpe e, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga, ngu ai ga baw hte mungga kadun mi n-gun la ga. Nu ngu ai ga lahkun mi hpe sha, mungkan ban hte ban, prat hte prat, chyeju dum n ma, myit yu magang, sungdam magang re hpe e, masha ni chye ai ga shagawp, ningtam, oye ga, kabya lingga, mahkawn, gade shaprat timung n ma hkraw ai, shi ban hte ban, prat hte prat shalat mahkawn timung n ma hkraw ai re. Hpa majaw ta? Kanu a tsawra myit ngu gaw hpa hte ma n bung ai gaw, ya tsawra myit a lam hpe e, Inglik hku da, Grik hku da, amyu myu ginhka da ma ai, hpa baw agape law, eros law, philia law, garan da ma ai, Myen hku na mung, shachyit myitta nga gaw ai, byam masu taya leba da, myitta da, gayuna da, mudita da, upekha da, dan yaw zin pyi n lawm shi ai da, dai gaw. Ndai hku rai nna, tsawra myit hpe masat da gaw ai. Ya kanu ngu ni tsawra myit gaw, laklai dik ai, garai ngut jang, kanu a tsawra myit re. Dai majaw, maga mi de na yawng shagawm kau nna tsawra ai, tsawra myit re majaw, kanu ni a chyeju kaba la nga ai re. Ya, shinggyim masha ni a tsawra myit hpe yu ai shaloi, shinggyim num shinggyim la tsawra myit nga ai, tsawm htap ai ten, hkam kaja ai ten, grai grai tsawra hkat, shada da, ma-um da na daram ram tsawra hkat ai ni mung, atsawm dinghku de wa jang, rau kanawn ai na wa jang, n kam yu hkat wa ai, mara mu hkat wa ai, n ju n dawng hkat wa ai, ga law hkat wa ai, kayat adup hkat wa ai. Hka bra ngu yang mung, ma hpe matsan dum, mayu dama hpunau ni a myi man mu, nawku hpung hta kaya kahpa n mai hkrum law, ngu nna sharang hkrai sharang rai nna, ya du hkra nga nga ai dinghku ni law law nga nga. Dai majaw gaw, shinggyim num shinggyim la tsawra myit mung, kanu tsawra myit hpe n dep ai. Lahkawng ngu na hta e, kahpu kanau tsawra myit, kahpu kanau tsawra myit mung, kanu kawa a shingnip npu kaw, hpa ja gumhpraw mung n tam ra, re ahkying aten hta sha, grai tsawra hkat lu ai re, tsawra myit majing zawn zawn re re. Rai tim, tinang tinang dinghku nga nna kaba mat ma wa jang, shada da, numla dinghku de rai jang, shingjawng hkat wa ai, n tsawra hkat lu wa ai, kangwi ngwi myit mu hkat wa ai, kanu kawa arung arai ja gumhpraw sutgan hte dum nta lamu ga kashun na nga ai ni mahtang gaw, kahpu kanau shada da ya, tara rung kaw tara soi hkat, shingdu yawn yawn n shaga hkat, hpyen zawn rai na nga ai ni law law, anhte mungkan hta hpring nga ai re. Dai majaw gaw, kahpu kanau tsawra myit ngu mung, kanu kawa tsawra shingnip npu kaw sha grin ai re. Bai nna, jinghku jingyu tsawra myit ngu mung, ja gumhpraw lu jang, arawng aya lu jang, nang kaw shi a matu akyu hkam la na lama mi nga jang, nang hpe grai tsawra myit majing zawn ai tsawra na re. Rai timung, ja gumhpraw arawng aya ni ma mat jang, n nga na re. Nang ja gumhpraw lu yang, grai ngwi pyaw yang, nang nta htingnu gap da yang, na nta kaw shat lit gun jaw na masha 500 n yawm ai nga na re. Rai tim, nang hpa myit nta shara nang kaw n nga jang, manga pyi n nga na re. Dai majaw gaw, jinghku manaw manang tsawra myit mung n grin ai. Ya kanu kawa, kanu tsawra myit ngu gaw, nang awng dang ai, grai awng dang ai lam hpe, aten na na prat htum hkra, myit kraw lawang mahkra hte kabu lawm ai gaw, na nu sha nga ai. Kaga ni nang awng dang ai shaloi, "E, grai na kabu sai law, grai kabu lawm sai law, oh, congratulation law," nga gade mi rai timung, shingdu de manawn ai mung naw nga ai, n ju let galaw mung nga ai, ndai hku re ni law law nga ai. Dai re majaw gaw, nang awng dang ai lam hpe kabu ya gaw, shagawm kau ai kanu tsawra myit sha re. Ya, ndai Chyum laika kaw na kanu ni a kasi la na lam ni grai law nga, rai timung, ndai dai ning na gaw, kanu langai mi a asak hkrung hkawm sa ten hta mu mada ai tsawra myit hpe madung tsun na matu, Chyum laika kaw na ni hpe n tsun sa na re. Kanu ngu langai mi, shangai chyinghkai ai kaw na, hkritung kaw nan garai bang ya, hkritung tsawra myit gaw kasha ni hpe tsawra a lam re. Kasha ni a mataw jam jau mahkra hkam lu ai, tsinyam mahkra hkam lu ai, ma hkum kaw na sharang ai lam amyu myu, ma gun ai kaw na shangai chyinghkai ai mung, si du hte nang ngai ndai zawn ai gasat nna shingjawng nna shangai chyinghkai ra ai da. Shangai dat ai hte mung, mahkawn hte n bung sai. Shi a prat gaw, dai ma gara hku kaba wa na, ma n machyi hkra gara hku galaw na, shi a matu ma sha rai mat sai. Dai majaw gaw, ma hpe galaw ya lam ni mahkra dik htum ai tsawra myit hte galaw ya ma ai. Ga shadawn anhte kanu kawa tai ga ni gaw chye ai. Ma hkum n pyaw ai, kahtet ai, ahpya tet ai, shana tup yebat tai ai, tsi jaw ai, n lu yup ai, hkying 3, 4 hta she ma ahpya ja wa na su su yup ai, dai shaloi kanu mung grai yup mayu ai, rai timung, n yup ai. Jahkring mi naw yup na ngu yang, nhtoi htoi wa sai. Muchyu sa na ma a matu lusha lajang ra sai, jawng sa na ma a matu galaw ra sai, rawt ra sai, mu galaw ra sai, dinghku bungli nhti nhtang galaw ra sai, ma gaw yup pyaw taw nga. Shi ba dik na, shana tup n lu yup ai majaw, myi hkri taw nga. Rai timung, ma ahpya ja mat nna yup rawt wa shaloi, ma chyu lu let kanu hpe kalang mi mani sum di dan ai hte, mana tup na tsinyam tsindam ni malap kau sai. E, dai gaw kanu ni kaw sha mai nga ai tsawra myit re hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, kanu a tsawra myit kashu kasha ni matu sha nga jang, kaning ngan re hka pang lai dinang din u ga, hpyen majan kaning re mung nga u ga, dik hkra, jahtum hkam ai, machyi hkam ai tsawra myit gaw kanu ni hta sha nga nga ai re hpe mu mada lu hku re. Anhte kashu kasha ni wa, pyaw ngawn ai ten hta, ja gumhpraw lu ai ten hta, kanu ni hpe n dum ai, manaw manang ni hte pyaw lu ai, pyaw lu hkawm sha hkawm lu ai. Rai timung, ru yak jam jau hkrum wa hte gaw, galoi mung kanu tsawra myit, kanu hpe dum ai, kanu kawa dum nta dum ai. Anhte madai yang pyi naw, "Aka law tsaw e," nga kadai madai gaw, "Aka law nu e, nu e," kanu hpe hkrai. Dai majaw masha langai prat hta marit maroi dik gara dik gaw kanu re ai, dai gaw ru yak tsinyam tsindam hkrum ai ten. Dai majaw anhte kashu kasha tai ai ni gaw, kanu kawa hpe e, hkungga la ra na gaw, garai jaw ai lit re hpe mu mada lu ai. Ya ndai ga shagawp laika kaw nan tsun ai, "Na nnu yan nwa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga," da. Kanu kawa hpe kabu gara shangun na lam tsun ai. Ya Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 4 hta anhte ndai Chyum laika hpe ma kalang mi hti ga jang, e, dai ma ni e yawng chye nga, n re, kalang pyi n mu ga hku hti ra ai da, Chyum laika hpe. Dai gaw tsun da, "Ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na a nhtoi ni gaw dai mungdan hta galu nga lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga la ra di u," nga nna htet da ai ga gaw, ga n dat lawm ai, shawng na htet da ai ga rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang a mungga re ai. Ja chyum ga ngu ndai hpe tsun ai. Chyum laika gaw rawng ai laika ni mahkra ja chyum ga n re. Labau ni, maumwi ni, amyu myu grai lawm ai. Ya ndai gaw ja chyum ga ajet re ai. Ja nhkun lu da hte bung ai. Sak hkrung lam hta gade jai sha tim ai. Ya ndai gaw tsun da gaw, law law n re, lahkawng tsun da. Langai gaw, nang nga mu nga mai mayu yang da, bai na a nhtoi ni gaw asak galu yang mayu yang da, nnu yan nwa hpe hkungga lara di u. Kaga, hkye hkrang la hkrum na ni, sumsing mungdan du na ni, ketin jin, chi sawng jin ni gaw n lawm ai. Rai timung, nang mungkan hta tam ai ndai lahkawng hpe lu mayu jang da, nnu yan nwa hpe hkungga lara di u. Dai gaw htet da ai ga pyi shawng na lungpa kaw ka da ai laika re da. Grau ahkyak ai hpe shawng na tara lungpa kaw ka da. Ndai kaw e, ndai hku tsun da re. Ya ndai kaw e, shinggyim masha ni shakut shaja nga ai gaw, dinghta ga ntsa e, kadai wa jam jau jam hkau hkrum mayu ai, matsan mayan hkrum mayu ai, kadai asak gadun mayu, n nga. Shaloi nnu yan nwa hpe hkungga lara di u da. Shaloi asak galu na, sut su nga mu nga mai na re, ndai chyeju lahkawng hpe ndai wa madun da ya re, ndai ja chyum ga re, ndai hpe hkan na anhte ra nga mali ai re. Hpunau kaga amyu ni kanu kawa ni hpe grai chye hkungga, anhte amyu ni ya kalang lang yu jang, kaji kaw na ndai chyum laika jet ai ni, kaba wa jang kanu kawa ni hpe n chye hkungga, n chye tsawra ai, chyeju ma n chye dum ai ni law law nga. Kanu kawa hpe hpa, ja gumhpraw lu yang mung, kanu kawa hpe nau n dum ai. Maigan de nga mat ai ni mung, kalang lang rai sa i nga jang, tinang gaw lu hkawm, sha hkawm, pyaw hkawm, kaning ngan re hkyik ai brand arung arai ni lang dan, lu sha ni sha dan, htaw nta buga de kanu gaw ahara pyat na nga taw nga. N shagun ya, shagun ya na, tsun jang mung, htet jang mung, nu hpe gumhpraw jaw jang kadai ni jaw kau ai, wora ni karum kau na re, majoi n mai jaw ai, amyu myu, ndai hku rai taw nga. Si sai, machyi nga ngu timung n wa ai, ja gumhpraw mung n shagun ya, kaga maigan n re kaga hkawm sa ni mung, n wa jahkrum ai, n wa gawn lajang ai. Anhte Jinghpaw ni gaw, kanu kawa hpe si jang poi galaw na hpe grau sagu zawn re hpe mu mada. Si poi kaw rai jang, makoi mayang poi rai jang, nga n sat n mai, ndai wa n sat n mai, poi masum mali ya n galaw n mai, ya yege ahkau nga baw pru wa na anhte hpung sara ni tsawmra hkyam sa mat ai, n mana mat ai. Gade magade ya tawn poi poi dai gaw kam ai. Hkrung nga a ten hta, kanu kawa hpe chyeju galaw na n myit ai re. Dai n myit jang gaw, anhte gara hku rai nna, galu galang hkrung grin ai asak hkrung lam hta nga mu nga mai na, gara hku sak galu na law. Ya, mungkan na masha asak shadawn da hta, Jinghpaw asak gaw, rap shara 43 sha masat da ya ma ai, Myen pyi naw ai 59 naw re. Mungkan Switzerland kun gaw 80 kun rai ma ai. Tsun mayu gaw, sak galu mayu ai, nga ngwi nga pyaw mayu ai, kanu kawa hpe hkungga lara di ra ai, ndai Chyum laika kaw tsun da nga ai re. Dai re majaw gaw, tsawra ai hpunau ni e, kanu kawa hpe hkungga lara kaw na hkam la mai ai shaman chyeju, nga mu nga mai, prat galu ai, pyaw ngawn ai, masha gaw gumhpraw gade lu tim n lu pyaw ni grai nga re lu. Pyaw ngawn ai asak hkrung lam hpe lu la na matu, ndai dinghta ga kaw pyi n pyaw yang, sumsing mungdan anhte shachyut nga, shakut nga mung lu la na grai tsan na re. Dai re majaw gaw, tinang a shangai kanu kabu gara nga u ga, tinang a kanu ni hpe hkungga lara chyeju galaw na, ndai kaw a kanu nhtoi laksan anhte masat da ai re. Dai majaw, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga ga, shangun ga. Kanu kawa hpe kabu gara shangun ai shinggyim masha ni, matsan ai, ru yak jam jau ai, gara kaw nga a ta? Shanhte prat mung apyaw sha re. Nang kanu kawa hpe galaw dat ai hte maren, nang hpe na kasha ni ma bai galaw na sha re. Dai re majaw gaw, anhte asak hkrung lam hpe mai myit ai hpe myit rai nna, dai ni gaw alak mi kanu nhtoi re majaw, kanu ni hpe hkungga lara chyeju galaw, kanu ni myit pyaw hkra, dai kanu nhtoi kaw sha n re, asak hkrung lam ting yang, n mai shut ai ni hpe n shut ai hte asak hkrung nna, Karai a shaman chyeju, kanu a shaman chyeju, hpring hpring tsup tsup hte galu kaba sa wa ga law, chyeju kaba sai. Mungkan ntsa myu zawn kadai naw nga na, anau ni a tsawra ai nu, anau ni a nhtoi matu nu, yawng yawng hta nu a sumsat laklai sawm ai. Mungkan hta nu saw myit hkra, ten ding ra.